Oh, no, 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 no. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys di channelnya si Paul, masih di Busit Mania. Dan kali ini saya akan berbagi OBB seperti apa yang sudah saya janjikan di video sebelumnya. Jadi kalian cek dulu sebelum saya merilis video ini di video sebelumnya. Jadi di video sebelumnya itu saya menjanjikan bahwa akan saya rilis OBB Bumel Cirebonan, dan alhamdulillah hari ini saya akan turunkan. Dan kali ini kita tidak bermain dengan trayek semacam Poharyanto, STJ, Sinarjaya ataupun bus-bus trayek lainnya ya, tapi di sini kita akan bermain dengan grup kita sendiri, yaitu SAS Family dengan liverinya masing-masing dari grup kita juga. Dan ini adalah tampilan dari garasi dari OBB yang saya buat, dan mudah-mudahan bisa merekomendasi kalian yang suka dengan Cirebonan ya, maksudnya yang suka ngorok-ngorok begitu suaranya. Disinilah tempatnya. Oke, jadi kita lanjut aja ke videonya, dan sekali lagi jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen di channel ini guys, biar saya makin semangat lagi untuk membuat karya-karya selanjutnya. Oke, tanpa panjang lebar lagi kita langsung aja ke videonya. Yo, check it out. Oke guys, jadi itulah tampilan dari berbagai macam suara ya, mulai dari starter, klakson, sen, ataupun yang lainnya ya. Dan sekarang kita akan mengetes untuk suara soundnya sendiri, ditemani sama kawan-kawan dari SAS Family. Kali ini kita bukan pakai trayek yang saya sebutkan tadi ya, tapi ini menggunakan livery masing-masing dari grup kita, tapi berbeda warna ya. Oke, mantap. Tapi di sini hanya beberapa orang aja yang bisa ikut, karena yang lainnya sedang sibuk ya, jadi tidak bisa ikut untuk mabar kali ini. Oke, kita langsung aja ke videonya. Yuk. Oh iya, saya mau kasih tahu kalau di sini kita pakai speed ori ya, tidak ada tambahan speed apapun, dan tentunya pasti kalian punya speed masing-masing ya asetnya. Jadi
kalian tinggal pasang aja sendiri yang sudah punya, dan bagi yang belum cari aja di YouTube lain, banyak kok kalau pengen nambah kecepatan. Jadi di sini saya cuman pakai yang orinya aja nih guys ya, karena kalau menurut saya ori itu lebih enak untuk melakukan balap seperti ini daripada ketimbang pakai tambahan, karena susahnya ngontrolnya kalau pakai speed terlalu kencang. Oke, kita lanjut lagi ke videonya, yuk. Guerra minggir tabrak, guerra minggir tabrak. Oke, untuk pengetesan pertama sudah selesai, dan kita akan mengetes di jalur yang bertanah dan berkelok-kelok bergelombang ya, bersama kawan-kawan nih. Tapi kita baris dulu biar lebih seru lagi nih. Oke, lanjut.
Oke guys, jadi untuk video kali ini cukup sampai di sini. Semoga bisa merekomendasi kalian yang suka dengan ngorok-ngoroknya, dan mudah-mudahan bisa menambah ilmu dan berkah selalu buat kalian semua. Dan saya ucapkan sekali lagi buat kalian yang sudah hadir dan sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak, dan bagi yang belum silahkan subscribe aja. Dan saya akhiri untuk video ini, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Denied.